Hello guys, today I'm going to show you how I eat the chicken biryani of South Indian food. Finally, I got it. Let's pop open it. I saw one guy, he finished the biryani in a 2 minutes. So I thought of I can finish in a 1 minute, 1 minute. I'm opening right away. Oh wow, what a yummy. But I should not touch my shirt, this thing. 1 minute. Oh, fuck here. Oh, holy cow. Let me see what it is. Oh, it is sweet. I cannot finish. I think the sweet is. Not sure about that. Oh. What the heck? I need a water bottle. One water bottle. And I need a juice. Oh shit. Wow, leg piece. Finally got a leg piece. Khuda Hafiz, let's start. Oh, tuk tuk pi ne. Vegetarian pe ge tew mak pe ge. No pai. Sonyam gu biryani te tei. Nze bi gai na kok suma te tei bui hung chi ma le. Second Saturday ne, fourth Saturday, office ke biryani pei su gu da. Kalai ma ga amna ne, 500 te lia ga amna ne pei ya te le tra da. Over. What happened? No, no bottle water. This one, huh? Water bottle. Madam says no. Empty, empty water bottle. No, not there. Tina. Naga no tare ase. If we don't eat the chicken bone, we are losing day by day our culture. Yes, we. I'm not losing our culture. You can get back to me. Ting over. Nama zing ne, ko ken doi ne.